Bandeng, melon. Orang punya ilmu. Oke, sinan. Bisa pulang dapet dagangan. Nah, lo. Gua nih. Enam, enam, enam. Iya, oke, siin. Aduh, ngapain lo kemari? Pengen gue gaplok lagi muka lo. Saya kemarin bukan main digaplok, Bang, mau minta dagangan. Mau minta dagangan? Iya. Kita kor ketawa. Diam lu. Lu kira gua main topeng lu tawain? Saudara-saudara, lihat nih. Manusia yang namanya Jamal, ah, yang mestinya mati, nggak hidup, ah, yang bikin masalah sama gue. Sekarang lu tahu, dia pengen ngegantungin diri lagi, pengen hidup lagi sama gue. Ngapa lu nggak ketawa? Ngapa lu ketawa? Ketawa, ketawa. Bukan begitu. Hahaha, begitu. Ah, bagus, bagus. Jamal, jangan mikirin hidup, mendingan lu mati. Tapi jangan gantung diri. Lama matinya, naik pesawat. Terjun situ. Ntar gue hidup. Mati. Asal lu tahu aja ya, bapak gue kayak tadinya bekas supir. Wah, supir apa? Supir pilot. Pilot disupirin. Jangan ngagul, kalau miskin, miskin aja. Lu juga kalau belum pernah naik kapal terbang, jangan ngomong. Iya, iya, Bos. Iya, Bos. Maafin, Bos. Iya, Bos. Bang Manap, saya pokoknya mau digampar, kayak mau dimatiin. Kalau belum dapet dagangan, nggak bakal siap pulang, Bang. Heh, ini akal lo. Hah? Kalau mau ngutangnya nangis-nangis lo, kayak pemain sinetron. Gua kesian sama lo. Kalau mau nih ambil yang di karung, melon gue. Ini. Bagus nggak? Jangan pakai nanya. Ini sengaja gua kumpulin bakal main bola. Sombong amat Bang Melon buat main bola. Gua pantes sombong, gua orang kaya. Kalau lu nggak pantes sebab lu orang miskin. Makannya di piring kaleng lagu-lagu lu. Mong, berangkat ke Induk Beras. Ya, Bos. Apa, apa? Lu jangan sombong, segala guru suruh mati. Iya. Lu berani kan lu doang doang. Iya, Bang. Tapi sekarang lu berani sama gua, yo. Iya, Bang Jamal. Iya, Bang Jamal. Apaan lu? Hah? Lu bujang. Ya, Bos. Nanti lu atur anak-anak. Iya, iya, iya. Soalnya gua pulang sore. Iya, iya, Bos. Ya? Iya, iya, iya. Ambil apa? Ngambil apa? Hah? Makanya pembantu tuh jangan sombong. Bang Jamal, udah, Bang. Bang Jamal, apa lu ngomong? Coba ngomong sekali lagi kalau berani. Bang Jamal, udah. Saya ngerti, saya ngalah, ya.